RVA Rvwàng shvngkà tashìnøng we vpǿì we pèmè nv̀mchv̀ng maq dìni rá tiqkvt jø̀mcìrì taqkèní pvlacè nònggùn lushìlv́m waí wvng nø jø̀mcìrì svng dvshvnglv́m íe. Taì nø shvngbe gø nònggùn lushìlv́m waí. Vlē yv̀ngà rì svng nànánøng, vzv̀ng tvrà rì svng mèdèdvmnøngni, èyv̀ngnøng, ngàí angshv́l tiqpv̀n wvng dakngòe. Vkvtni bung lúngì we, namaqí mèdǿmnøng ma, rvgaq mvgùng múng taq, ngàí tvrà wv̀ngò nø, rvgaq shégv̀m taq, rvmèrì shvyǿlv́m íe. Vnvm vchvng rìé, ngàí lún bǿngà wvng nø, shvni màcúngshø̀ng, ínìgø tiqpv̀n nø wv̀ngòe. Mèpvng lvprì svng vnáò nø, vzv̀ng lvprì svng rvshì taqsórí, Gvrayí Kristu Yesu vdùng taq ngà svng gø̀mpaq zílv́m, muqlàng mvdv̀m kèní ègo dakngà lùng lúnlv́m rvt, jòrlv́m rà mv̀nggá yv́ng svng ngà shvnvng mv̀nshø̀nge. Nàneí vzv̀ng kaq mvdóng dv̀ng wa èyv̀ngò. Nà vzv̀ngzv̀ng vdv́m dv̀ng wa dèjaqò. Nàhí dí tvrà shvlá wa èyv́ngshì. Wekvt nà tvràrì shvngbe nø dvdǿngshaq ív̄me. Vgwí vbv̀ng kaq gø mèposhìni. Nàhí nø mvgvm lùng taqkèní èzv̄rshì. Wervtnø yadv́ngte luq we shvkse tiq mvdòí nø rvmøt vkǿn dø nøngmaq svng gur èkurì rvtnø nøngmaqí gø bǿnne bǿnsvngí nàdvngkéì rì shvngbe nvng rùrùcè zewa í we mvrà svng chutgurì nø nøngmaq vzv̀ng kaq èv̄lì we kulvng ràrì taq tǿnzà nøtí kulvng dvjv̄mlv́m waí. Dìni jø̀mcìrì ètá lúnnøng we shvngbe svng Gvrayí laq shø̀m mv̀nnøng.